Imataq chay coronavirus nisqa? Coronavirus nisqa kashan uj unquy manchay sumaq, mana hampiyuqchu, imaraykuchus waq suyuspi ashkha runastaña wañuchin. Imaynatataq kay coronavirus chimpakun? Pichus unqusqa kay coronaviruswan kashan ch'ujuqtin chimpakun. Ahinallataq imatachá kashan ñapis infectasqa imaman tupaqtiyki chaywan atiwaq chimpachikuyta. Imaynatataq kay unquy coronavirus nisqa riparasunman? Kay unquywan kashaspa sinchi k'ajay hap'iwanchis, ch'ujuspa kashanchis, mana samayta atinchikchu. Imaynatataq mana chimpachikusunman chay coronavirus unquywan? Wasiykimanta lluqsispa hatun p'achaswan riy hark'akunaykipaq. Warmikuna chukchankuta astawan pataman simphakunanku. Hark'asimita churakunki. Mana ancha micropi riychu, aswan chakipi puriy. Ch'ujuspa maki moqoykiwan hark'akunki. Mana anchata qullqita hap'inkichu, imaraykuchus qullqi ashkha makispi purin. Mana ancha waq runasman k'askakunkichu. Mana uyaykita tupakunkichu. Makisniykita alcohol en gel nisqawan churakunki. Wasiykiman chayaspa mana ni imatapis tupaychu. Ojotasniyki urqhukamunki, p'achasniykitapis urqhukamunki. Wasiykita k'uchunchanki, ama khuchita hap'inkichu. Celularniykita pichamunki. Makisniykita jabonwan allinta mayllakunki. Tatakuna, mamakuna, ama phutikuychu. Qullqiqa rikhurimuyanqa. Qanllapi kashan kuska kay coronavirusta atipananchikpaq. Mana wasiykimanta lluqsiychu.